Ngarang laibak thiba thodokta masak khangdaba khulai paiba singna Imphal West ke Additional ASP Operation M Amit Singh amate Imphal West CDO CP Achoba yauna Commando Personnel kayadagi khulai lakhiba afa apun tawba amate Fukibagi thodokpo hakchin nalautuna ngasi Imphal West ke Commando Personnel sing khulai thadoktuna khongjang changsinkhre loinana Imphal West duty tawriba Commando Personnel sing su khulai thadoktuna khongjang changsinkhre Presna fangba pawgi source amagi matung inna ngarangi thodok kharaga mari leinana sakhangdaba khulai paiba singna wangkhaida leiba Additional SP Operation M Amit ke yumda changsinduna potchei thugaiba amate nongmei caption bagi thong chathaki pawadu fangbadagi Additional SP M Amit Imphal West CTO OCP Achoba yauna timahumna mayum tamna lakpaki lambida sakhangdaba khulai paiba sing aduna overpower tawduna police personnel sing aduge khulai lakpa amade phurambada natana Additional SP Operation M Amit faduna pukhibadagi pung anirom thinake tungda thiba khangdana leirakhiba M Amit rescue tawraba matung Rasmede City da treatment chathakibane thokiba laibaktiba thodok ase yaningdaba fongdokladuna ngasi yupung 10 rom taba matamdagi hauraga Imphal West Commando personnel sing khulai thadoktuna Imphal West Commando Headquarter da khongjang changsinkhre masida sunatana Imphal West duty tawriba CDO personnel sing su khulai thadoktuna khongjang changsin bahukre amaromda press na fangba pawgi matung ina State Force Commando personnel sing da sigumba thong kaya chathaba sinamaram oiraga chingkhong chingya da duty tawriba Commando personnel sing pumnamak duty post thadokpada natana makha tana chingkhong chingya da mathau tawdaba yana reidi Imphal West CDO Headquarter na Commando personnel sing na khulai thadoktuna amadi CDO personnel sing yoiba mifam mapangthokliba asida Commando personnel sing asigi apamba khangdok nabakitamak Imphal West ki ASP KS8 Sivakanta IPS amadi DIZ range 1 in Herozit IPS su yaushilakre The Bistupur District duty tawriba CDO personnel sing su khutlai thadoktuna khongjang changshin ba haukre haidi Hey.